Ndikulandireni pano pakanema wa Mzati komanso wireless ya Mzati ku program ya Ndale mbuyomu. Ine dzina langa ndi Evans Matola. Sabata yatha tinalipo mpano kukupatsirani analysis ya Ndale mbuyomu makamaka pa program almost 20 amene takha tikupatsirani kuchokera mwezi uja wa January 2026. Sopano sabata ino tafikanso kuti tiyambe kukupatsirani maprogram amenewa Andale mbuyomu. Ndipo sabata inoyo program imene tikupatsireni ndi second term ya malemu Professor Bingu wa Mutharika. Kodi Mutharika makamaka Bingu wa Mutharika adatenga bwanji boma mu chigawo chachiwiri kapena kuti mu second term yawo. Mundirole kuti ndimulandire amene tikhale nawo historian John Gunde. Ndikulandire na John Gunde. Simukwambiri bwana. Pepani ndithu. Basi simachitika. Pepani. Simatatu. Dziko linatekeseka pankhani yokhuza imfa ya inkosi ya makhosi mpezeni achinayi. Zona. Imene ndi imodzi mwa mafumu achingoni amene ali iwo ndikuti ufumu wana khazikitsa mdziko la Zambia. Ndiye ndi nyengo yovuta kwambiri makamaka kwa ajerengoni makamaka ako mzimba komanso ku Zambia. Ndikuti ngati banja la chingoni suti timasiyana choncho yayi. Chifukwa zimene zikukhudza somwena ufumu wa agomani. Komanso sitokhafe potonsefe kuti kandi ku Zambia, kandi ku Malawi, kaena ali ku Mozambique, kandi ku Tanzania, koma tsinde lenileni la zonse ndi ku South Africa. Yes. Maliro amene aja mukaonetsetsa amonetsa kuti akukhudza mbali zonse. Angona amene akupezeka kuno ku Malawi, ena amene akupezeka ku Mozambique, ngakhalenso ku Tanzania, komanso kutsinde kumene maglonsa achingona anachokera mdziko la South Africa. Ndipo tidakali mu mourning period, tikupeza kuti mwina pofika tsiku loika maliro, tikupeza kuti pa tsiku loika maliro kuchokera ndithu makosano ena ochokera mdziko la South Africa, ngakhalenso ku Tanzania, ku Malawi kuno ndi chechidziwikire. Anafika tinaona ku inkosi mberwa. Komanso tinaona po inkosi ya makosi gomani akulankhulapo pankhani kusonyeza kukhudzidwa kwa kwambiri pankhani yokhudza imfa ya inkosi ya makosi mpezeni number 4. Chabwino tibwere sopano ku chindunje ku program yathu atsiku la lero. Bingu wa Mutharika titatha kuunguza ulamuliro wawo mu chaka cha 2009 kunachitika zisankho ndipo anatenganso boma. Mwina timafuna tiyambe pamenepo kuti second term ya Bingu wa Mutharika anayamba motani. Second term ya Professor Bingu wa Mutharika ine term imene kuti muna zambiri zimene zinachitika kuti mwafose anthu lero kuti tatifotokozana za Bingu. Pano anthu ambiri akamakamba za ubwino wa Bingu zitukuko zonse zimene anazibweretsa. Anthu ambiri ubwino wa Bingu amaukamba oyambira mu first term, that is from 2004 mpaka na 2009. Chifukwa ndi term imene kunachitika zitukuko zapamwamba tikhozena kuti dziko linkayendetsedwa mwina posolowetsa ndale pachina chilichonse. Ndi zikuyankhula izi chifukwa china kuti pa matema awiri a Bingu, temu yoyamba imene ndikuona kuti mwina ndale zinatalikira pang'ono pofuna kuyendetsa chitukuko cha dziko lino. Ndifake temu ija anthu ambiri amampanga praise Bingu komatu Bingu uja ngati mmamva anthu amanena kuti adakakhala kuti mmene akamuzo amamwalira amamwalira dzikoli analitenga ndi ya Bingu. Takhandiso tikumva zimenezo anthu amanena zimenezo. Anthu akamanena zimene zijazo amanena chifukwa cha zimene adaziona kuchoka mu 2004 komanso mu 2009. Ndi izi ndikuzikamba kuti mwina ndikhale uzemberera fosolani kuti kuti kodi anaenda bwanji second term. Ndi manena kuti ngati anthu amatama malemu Professor Bingu wa Mutharika kwambiri ndi chifukwa cha zimene zinachitika mu first term. Legacy yawo ndi ya first term. Pamene mu second term munali zinthu zambiri zimene zinachitika. Tsiku lina ndinkatsatira kwambiri interview imene Dr. Patricia Kaliati anali nayo nthawi imene kuti Chipani cha UTM chikukonzekera convention. Ndi mukumbukira kuti Dr. Patricia Kaliati anali mmodzi mwa anthu amene ana masuka kuna kuti inenso ndikapikisana nawo pa mpando wa president ku UTM uko. Ndiye chimene ndinagwira mawu akulu
ndi zimene analankhula pa interview ne madalankhula kana kuti dziko lino mu nthawi ya Dr. Bakiri Muluzi first term linaenda chifukwa cha ma policies, ndipo ngati dziko limaenda chifukwa cha ma policies amene boma linali nawo makamaka mu nthawi ya Professor Bingu Mutharika ngati zinthu zinalongosoka kwambiri chifukwa people put aside politics. Kusenza kuti dziko limaenda ndale zinali pambali nde dziko likamayenda ndi ma policies ndikona dziko lije limatukuka. Nde izi ndikuzikamba ifuna kuti ndimadzalumikiza zimene analankhula Dr. Patricia Kaliati ndi mene Malemu Bingu anayendetsera dziko lino. Una kuti ndizoona kuti mu first term ya Professor Bingu Mutharika dzikoli silinkayendetsedwa ndi ndale koma ma policies amene Bingu anakhazikitsa kuti boma likamayenda lidzenda motsatira ma policies amenewo. Nde zonse nchifukwa kuti madona anthu ambiri amapanga praise kwambiri Bingu Mutharika family anapangira perform mu first term. Pamene second term iyi zikuonetsa kuti ndi ndale tsopano zimene zinayamba kuyendetsa dziko lino. Ndiye ndikati kuyendetsa ndale dziko lisonza kuti ma policies ambiri mwina akayendetsedwe kaboma kachidwe ka zinthu zambiri pamalo apo ndale. Nde zimene zija zimapangitsana kuti zinthu zina zisamapite patsogolo chifukwa politics ikatsogola mukayendetsedwe ka dziko zotsatira zake zinthu zina zimene kuti ziyende mwa machawi siziyenda. Komanso zinthu zina zimene zidakayenda mofuna kuthandiza anthu onse mdziko muno azimapeza kuthandiza anthu amene ali ochepa. Ndichifukwa mu second term kunapezeka kuti anthu ambiri anayamba kuda kukhosi ndi Bingu. Ndiye pambali pona kuti inde ndi politics. Okay, so poyankha funso lija ndiye kuti second term Bingu Mutharika anthu anadana nawo kukhosi kwambiri from the beginning ya second term. From the beginning. Komano mwina tisanapitirire pamenepo. Who inspired him kuti apange contest for the second time? Malamulo a dziko lino amamulola komanso ku chipani cha DPP constitution yawo imamulola kuti akhoza kuwapikisana nawo kachiwiri. Komanso chinthu chachitatu mmene anapangira convince anthu mdziko muno kuti munthu yakhoza kuyendetsa dziko ndipo Malawi ikhoza kuchoka mu mphawi ndi kupita ku ulemerero. Zimene zinthu zitatu zimene zinapangitsa kuti Malemu Professor Bingu Mutharika aime pa chisankho cha 2009. Ndiye second time kuifotokoza kuti politics ndimene mayendetsa dziko kwambiri. Now Bingu Mutharika anayamba kuyendetsa dziko as a politician, not as an economist. Not as an mu first time because kuti anayendetsa dziko ngati as economist komanso a statesman. Okay. Yeah. So mu second term anayamba kuyendetsa dziko ngati a politician. Okay. Ndi pamene zinthu zambiri zinadzamba kuti kulongoka komanso timu imene tsopano timu imeneyi inali timu yomweyo imene inaononga mbiri ya Dr. Bakiri Muluzi. Mudziwe kuti mmene Bakiri Muluzi mu second term akona kuti amalo ambiri anayamba kudana kukhosi potengera ndi mmene chuma cha dziko chimayendera komanso mmene nkhani zokhudza security zimayendera mdziko muno. Ndiye chimene chinachitika nchonena kuti mmene anthu omwewo ambesate omwewo tingoti ambiri mwa anthu amene anagwira ntchito ndi Dr. Bakiri Muluzi ndi anthu omwewo amene anagwira ntchito ndi Bingu mu first term komanso mu second term. Ndikukamba zifukwa chani? Chifukwa ndi anthu amene anapanga defect from UDF kupita ku chipani cha Democratic Progressive Party. Ndi anthu amenewa ndi amene kutika kukhazikika mu first term tikena mu second term futi kandi kujaira titelo ndimene zinthu zambiri zinayamba kuti zamba kuonongeka. Komanso kwambiri umbale wa dziko la Malawi ndi maiko ena unayipa. Mukumbukire kuti mu second term yomweyo ndi pamene maiko ena anayamba kuna kuti takhati kuthandiza dziko la Malawi koma bwanji pa zinthu zakuti tayambe tayimakayi chifukwa kunali nkhani zimene anthu ankadandaula nkhani zokhudza kuphwanya ufulu wa anthu akuti utsogoleri wa Professor Bingu Mutharika umaphwanya ufulu wa anthu nkhani okhudza ufulu wa olankhula zakukhosi analipo anthu ena amati amamangidwa amwene futi alankhula zinthu zina. Nde zimaoneka kuti chifukwa cha pressure yonse nkati momu Malawi kwathu kunguno kuli mavuto komanso maiko amene amatithandiza adukiza kaye zimene ziji zinamba kuyipitsa kamene zinamba kuononga dziko lino makamaka mukayendetsedwe kachuma. Mukumbukire kuti dziko la Malawi lidayamba napo kwambiri ndi dziko la Britain. Mpaka na kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi Cochrane died adapezeka anachita kuthamangitsidwa. Zinthu zimene sizichitika kuti kazembe wa maiko ngati America ndi Britain athamangisidwe in that way. Koma kuti Malawi Bingu Mutharika analimba mtima mpando kumuuza kuti weyo tiye longedza takatunduka kudzipita kwanu. Chifukwa china kuti ambassador ameneyo amapanga report ku dziko la Britain
makamaka nkhani zokhudza mmene dziko la Malawi kuyendetsera pa nkhani zokhudza chuma komanso pa nkhani zokhudza ufulu wa anthu. Ndezi makhala ngati kuti iyeyu akupanga mabodza kumatenga nkhani zochitika mdziko muno ndikumatumiza kwawo. Nde Bingu amanena kuti yayi dziko la Malawi is an independent country komanso is a sovereign country. Nde sizikufunika kuti ena adzitilowerera mmene ife tikuchitira zinthu zathu. Ndifake Professor Bingu Mutharika Malema anaganiza kuti nthamangitse kazembe ameneyo Mr. Copyright. Incident ngati imene inachitikapo mu ulamuliro wa Lazarus Chakwera. Tikukhulupirira kuti mulandu okhuza Zunethes wa corruption. America inanena kuti nzika izi tazibana. Esemabwere kuno kwa sabwere ku America. Zimene nakhala nthawi ya Bingu atachitapo kanthu. Bingu akanachitapo kanthu. Kwa amene ajawo amaoneka kuti he was a man of his decisions. Ndipo akafuna kupanga decision ka chiganizo cholakwika ka ndi cholondola amachipanga basi without regrets. Okay. So, munena kuti anthu anamba kuda nawo kukhosi. Chigawo chachiwiri, teremu yachiwiri ya Malemu Bingu Mutharika. Nkhani yakusowa mafuta. Nkhani imene tikukumbukira kuti amayima wansewu. Ndikumanena kuti ngati mukuti akusowa. Tendi kakumanipo. Ngakhale pansewu kuti ngati gamoto sikugundani. Zimene ndani nafotokoza kuti chuma chikasoonekera mdziko zimakhudza madera ambiri. Dziko ngati la Malawi limodzi mwa maiko amene kungokhala kuti chuma chagwedera pang'ono madera ambiri amakhudzika. Tasiyana ndi mene angakhale mwina dziko la South Africa kapena kwina kwake. Chifukwa chena kuti kumalawi kwathu kuno chuma chikati chasokonekera chimakhudza ngakhale sokapezedwa ka forex. Nde ngati forex ikutivuta tidziwe kunena kuti zinthu zina tikanika kugula. And this is the very same problem that we're experiencing now. Kuna kuti chifukwa chakusowa kwa forex kapezedwa kwa mafuta pena kamakhala kovuta. Nde mu nthawi ya Malemu Bingu Mutharika vuto lidakula kwambiri kuti mafuta agalimoto anayamba kusowa. Sinatere pompo ngakhale sugar amene apeze kuti anthu amakhala mizere kuti apetepo kachipiku kandi ku shop ina iliyonse kuti akapeze sugar. Nde mavuto awawo anachuluka mwina tinalo vuto panopo koma ndi pang'ono. Nthawi imeneyo linali vuto lalikulu kwambiri. Ndifike mwina pofuna kuyankha ma critics Bingu amayankha kuna kuti ngati muna kuti kulibe mafuta kakhala ni pa msewu ngati galimoto sikugundani. Chifukwa tikamati mafuta akusowa it doesn't really mean kuti sipakhala galimoto ziwiri ngakhale zaboma zimene ngakhale zina zimene zikupeza mafuta. Nde mwina kuyankhako amango yankha ifoti mwina pofuna kuthana ndi ma critics Malemu Bingu Mutharika. Kwa mzathu amene mwango yatsa kumene komanso kusegula kumene mzathu Radio&TV tikulandireni ku programu ya Ndale mbuyomu. Ine dzina langa ndi Evans Matola amene ndi mulosi wa programu iyi sabata ino. Ndipo pa kamera pali Joe Nsomera. Tikucheza ndi John Gunde makamaka mu katikati mwa programu imeneyi pamene tikukubweretserani ndale za mbuyo mu ulamuliro wa Malemu Professor Bingu Mutharika. Makamaka tili mu chigawo chachiwiri. Ndiye atuza pano kuti chigawo chachiwiri Malawi anada naye kukhosi Malemu Bingu Mutharika. Popitilira munakamba paja kuti kazembe wa ku Britain amakhanga kuti akuchita miseche kulamuliro wa Bingu pa nkhani zokhuza maufulu. Ndi chiti chimene chinachitika mu ulamuliro wa Bingu choonetsa kuti maufulu anaphwanyira. Chitsanzo chabwino ndikhoza kupatsani ni nkhani yokhudza freedom of assembly. Paja freedom of assembly imalola kuti wanthu akhoza kukumana pena pake ndimakambirana nkhani zina. Ndiye chifukwa china kuti anthu sankakonda ndi ulamuliro wa Professor Bingu Mutharika. Kunali magulu osiyana-siyana amene ankachititsa zionetsero ngati gulu lina limene linkatsogolera ndi aundule mwakasungula. Ngati dzina linatchuka la aundule mwakasungula kwambiri ni nthawi ya Malemu Professor Bingu Mutharika. Nde kunenga kuti boma sili kufuna kuti anthu adzipanga ma demonstrations. Ndikoza kupatsani chitsanzo chabwino kwambiri kuti mu second term omweyo it should be between 2009 to 2011 kuna kukafuna kuchitika ma demonstrations ndipo kuna dzatuluka galimoto za Chipani za Chipani cholamula zimene mu galimoto munakwera anyamata azikwanje ndikuzungulira mzinda wa Blantyre ndikuna kuti aliyense amene angatuluke kuti mawa kupita ku ma demonstrations amene aona zimenezi. So things like that mpaka na nyumba zolutsa mawu komanso nyumba zakanema zinalankhula kuti metafika kumalawi kuti tikulowera kuti mwina tikutheka kapena kuti ingati ena anamba kupeka chitsanzo kuti Rwandan genocide inayamba ngati choterezi.
Nde izizo ndi zitsanzo mwa zina zimene anthu ankadandaula ulamuliro wa Professor Bingu Mutharika nkhani yakuphwanyidwa ufulu wa anthu. Imodzi mwa iyo ndi kwamba zoti anthu amaletsa asati kuletsedwa sachi kama yoti kopi kuletsa ndi kuti tilakwitsa koma kopyezedwa kuti akafuna kupanga ma demonstrations ndi kuti anthu aja mwina they could face intimidation from the ruling party koma even from the government. Nkhani yoomberedwa timangomva phekesera kuti anthu ena akanaomberedwa pa mademo mulamuliro wa Bingu. Yeah, pamene pandi pa 20 July mchaka cha 2011 nkhani zomwe za ma demonstrations menda fotokozera kuti dziko tikamba za dziko tukamba za zigawo zonse follow, that is Eastern region, Northern region, Southern region, Central region. Una kuti amalawi ambiri ochuluka anayamba kudandaula ndi imene ulamuliro wa Professor Bingu Mutharika umayendetsera zinthu zake. Tukamba za kusowa kwa sugar, kusowa kwa mafuta komanso tukamba zokhudza intimidation imachitika kwa anthu amene akupanga protest pa zinthu zina zimene sakuyenda bwino mdziko muno. Nde zimene zijazo ndi zimene zinkapangitsa kuti madera osiyana kuzichitika ma demonstrations. Nde ma demonstrations ena amene anachitika pa 20 July makamaka mchigawo cha kumpoto kumzuzu kumene kujako mukudziwa chikhalidwe cha anthu achikuda nsata anthu achikuda sachi kumene kuti mwina kumalawi kwathu kuno ma demonstrations akamachitika mwina nthawi zina kana ndikusamvetsetsa kuti kuma demonstrations ndi chani kumapezeka kuti anthu ena amatengerapo mwayi mwina otchula katundu wa inu wake ngakhale kutchula mashopu a inu wake. Nde zimene zija zitankitsa kwambiri zitafika level ina kunapezeka kuti apolisi anayamba kuombera ena mwa anthu ma protesters aja of which anthu ena anamwalira pa 20 July 2011 amene mandawa kuti anayika pamodzi, that is chaku konzuzu komonga thinking that is it Zorozoro, that's where these people were buried. Nde anthu onsewa amati nali anthu amene pali mbali ziwiri aboma amanena kuti anthuwa ndi anthu amene ankaba m'mashopu pogwiritsa ntchito dzina la ma demonstrations. Pamene anthu amene ankatsogolera ma demonstrations amanena kuti ayi amenewa ndi amodzi mwa anthu amene ankapanga ma demonstrations potsutsana ndi mfundo zina za boma. Nde boma limakamba mbali yawo kuna kuti anthuwa ndi amene ankatchula mashopu anala ukuba pamene remember ulamuliro wa Bingu unakhazikitsa lamulo lina kuti linafika kuti okuba olokuntchula mwendo shoot to kill sikuti mwalako fa mufuna pange silence khalidwela kubalichi. Nde nkutheka mmene aboma akamanena kuti anthuwa anala ukuba mwina amatengera on that angle imene boma linalangula mu time imeneyo. Koma all in all chimeti ngedzinji mukamaka za kuombedwa kwa anthu ndi anthu amene aomberedwa mu nthawi amene zionetsero zinkachitika pa 20 July mchaka cha 20 it should be 2010 or 2011. Okay. Ndithu. Chabwino ndi popitirira sopano tikapita ku ulamuliro wa tibwerere mbuyo chifukwa munakamba paja kuti anthu amanena kuti mwina kuchoka kwa Kamuzu kuna akabwera ka Bingu tibwerere kwa Bingu kwa Bakiri kwa Kamuluzi Kamuzu banda tibwerere ndithu tipite ma 1960 chakuti mu 70 chakuti chakuti timaona kuti amzathu amene anali aziphunzitsi makamaka ma lecture mzathu amene amakonda kuwerenga mabuku ena mapani maufulu awo tiyazitha ku mabuku ena machosedwa ena mamangidwa akangomumva kuti ukhanga ndi critic ya boma kumanga ukhanga na kupereka chiopsezo kumanga zimenezi tikhuzunena kuti mwina malemu Bingu was just adopting ulamuliro umene anthu anathana nawo kale ku Africa kuno tine kuti kumale kwathu kuno zimaonetsa kuti politics yathu pena ine ndimane kuti timangosintha ma party colors. Koma nthawi zina kachidwe ka zinthu kamakhala kofanana nako. Ndikulankhula izi chifukwa chino kuti kuphwanyidwa kwa ufulu wa anthu boma lilonse lingabwere limadandaulidwa ndi zimenezozo. Ndiye ngati mukamba za nthawi Dr. Banda kuti there were some books that were prohibited kuti buku msawerenge komanso freedom of assembly kuna alibe kuti simukakhale pamodzi makambirana sungachite mademo sungachite mademo ende kunaliso chimani chimodzi. So zonsezi was even inherited mu nthawi ya Dr. Bakiri Muluzi. Kani zokhudza kuphwanya ufulu wa anthu kuti mwina kumenya anthu amene mukusemphana nawo maganizo kuchifukwa Chipani Ndale zimeja zimakhala kuti zikuchitika. And the very same system inadzatulukira mu nthawi ya Bingu mu second term. The good thing mwina first term sizinachitike
koma second term ya Bingu zimene zinadzatulukanso, of which mutati muonetsetse mwina ngati sizinaoneke kwambiri ndi 2012 to 2014 nthawi ya Dr. Joyce Banda. Yes. Mwina sizinaoneke kwambiri futi amayi omboma musana khale nthawi yayitali, koma sindikudziwa kuti kana kuti apatsa 5 years kapena the other 5 years kapena akhalamo 10 years kodi zimene zikanachitika kumalayi kuno nkhani zokhudza mufulu anthu mulamuli wa Dr. Joyce Banda zitakhala zotani. Ufuna mutanthauze kuti maufulu amene anthu amaphwanyiridwa mu second term zinasintha kutabwera Joyce Banda. Yeah, Joyce Banda thinking ngati president watsopano komanso amene apanga Chipani china ndiye kuti atmosphere malayi muno ya politics anakha kuti ayipanga calm down, ndiye kuti iwacha abwera ndi a new political party komanso she's there to convince Malawians kuti iwowo ndi amene ali ndi kuthekera kuyendetsa dziko lino mosiyana ndi anthu ena. Nde zinangovuta kuti period ija it was only for 2 years. Koma ndimene fotokoza sindikudziwa kuti akanakhala kuti Joyce Banda pansi pa Chipani cha People's Party akhala for another atapatsa 5 years ina ndikudzapatsanso 5 years ina kodi zikanachitika zotani, nkhani zophwanya mafulu anthu zikanaonekera, koma mu nthawi yawo sizinaonekere moti modetsa nkhawa mpaka na anthu kudandaula. Okay, ubale unali bwanji pakati pa Joyce Banda komanso Bingu Mutharika makamaka pamene mu second term chifukwa tikudziwa kuti vice wawo vice president anali Dr. Joyce Banda. Yes, of course. Ubale unali wotani? Mukaona Dr. Joyce Banda anali mmodzi mwa anthu amene anachoka ku Chipani cha United Democratic Front ndi kujoin Bingu. Okay. Mena Bingu amakhala kuti achoka mu Chipani cha UDF mu 2005 tsopano ayambitsa Chipani chawo. Ndinafotokoza sabata yapita ije kuti kunali anthu ena amene anali ku Chipani akuluakulu a Chipani cha UDF anachoka kumene kuja ndikulowa Chipani cha DPP. Ndipo mmodzi mwa amenewo ndi Dr. Joyce Banda. Nde zikuonetsa kuti anagwira ntchito, ndisati zikuonetsa koma anagwira ntchito mokhulupirika. Chifukwa ngakhale amene ali ku UDF ngati tikuyamba za kuzomba domasi chakumalosa ukonseku ngati UDF inkadya wani mmodzi mwa anthu pambali poti mwaja anthu ambiri na mtundu wachiyawo koma Dr. Joyce Banda semungachotsemo ndi mmodzi mwa anthu amene ali ndi chikoka ndi influence yaikulu mu Chipani cha UDF. Ndiye kuchoka kwawo tsopano kuti achoka ku UDF apita ku DPP anagwira ntchito mokhulupirika ngati imene amagwira ntchito ndi Dr. Bakeri Mulozi. Kungoti zinthu zinadzambanso kuvuta mu second term itikwina naye. Padavuta zinthu ndi nkhani ya chifukwa Bingu term yawo amene amatenga mu 2009 imakatha mu 2014. Nde ngati imatha mu 2014 zimatanda zona kuti Bingu atumikira dziko lino ngati president kwa matema awiri. Malamulo a dziko lino constitution yathu imanena kuti president akone kutumikira matema awiri. Zimene Abagiri ankafuna azipange twist. Kuti pakhale third term kapena so open term. Ndiye tikuyandikira tsopano kuti anthu akudziwa akuluakulu mu Chipani cha DPP akuzindikira kuti I think this is the last term for the president. Ndiye kuti aliyense amakhala ndi ambitions. Ndipo munthu kukhala ndi ambition imanena kuti kukhala ndi ambition ino kuti ndifuna ndikapange nawo contest ku Chipani si mulandu iyayi. Chifukwa amene ndiye kuti ndiye democracy imeneyo. Ndiye sininganene pano kuna kuti Dr. Joyce Banda openly ananena kuti iwo akapikisana nawo. Koma kuti padavuta mpona kuti munthu imene panayamba kumamveka dzina kuti la Professor Peter Mutharika kuti ndi amene akhoza kudzayimira Chipani cha DPP. Abwera apasidwa maunduna anga. Nangati Ministry of Foreign Affairs, education. Yes. Ndiye education ku inavuta aso nthawi imeneyo kana maphunziro. Ndiye zimene zija zimene zinapangitsa kuona kuti tsopano anthu ena ndikukhulupirira kuti sanali okha Dr. Joyce Banda. Analiponso kutheka anthu ena koma ena amatha kuti okay zachitika chonchi tikhala pansi. Ndipo ndazoona kuti mmene kumatuluka dzina ona kuti I think imena amene akhoza kuzayimira Chipani cha DPP mu 2014. So second term, that is before 2012. Anthu ambakali ukambirana za successor. You always okay. Ngati mufuna kuti muyendetse Chipani chomufuna chikhale successful mumakhala ndi a good succession plan. So good succession plan simungayipanga within 3 months. Simungayipanga within 6 months. Simungayipanga within a year. No, it may take time. Ndiko zokupasani chitsanzo kuti ku Russia
chimene chinavuta kunabwera nkhani yokuti atamwalira Vladimir Lenin inavuta nkhani ya succession plan chifukwa mmene amamwalira Vladimir Lenin panalibe succession plan iliyonse. Ndiye kumwalira wangu ndikumene kunapangitsa kuti achina Joseph Stalin, achina Zhivkov ndi Kamenev komanso Leon Trotsky ayambe kulimbanirana utsogoleri kuti amene ngatenge ndani. Chifukwa mmene amamwalira Joseph amene amwalira Vladimir Putin kunalibe succession plan. Ndiye succession plan imafunika kuti muyipange prepare nthawi yabwino kuti ngati kuli ma tension ena ndena mukwanitse kwaziziritsa kuti ikamadzafika nthawi yachisankho muzakhale ndi candidate amene Chipani chamuvomereza. So pakumveka manong'onong'o atenge chinthu chini ndani. That was 2011. That was a preparation ngoti mwachidule inayambika second term yomwe. Second term. Chabwino. Ndiye ndafusafusa unena kuti ubale unali wotani. Dr. Joyce Hilda Banda ndi malemu Professor Bingu wa Mutharika. Ubale wawo as a president and the vice president wa dziko unali wabwino kwambirinso ndifake anaseva ma ministerial position akuluakulu komanso ngati Professor Bingu wa Mutharika ankapanga pick Dr. Joyce Banda masankho a 2009 kuti iwo ndi amene ngakhale vice president. That's an indication yosonza kuti ubale wawo unali bwino kuyambirirako chifukwa amene anasankhidwa kuti anawasankha Dr. Joyce Banda kuti akhale vice president wa dziko lino anali malemu Professor Bingu wa Mutharika. Ndiye kuti pamene ubale unali bwino ubale unadzamba kuvuta tsopano mkhane amayamba kupanga prepare succession plan. Okay. Ndiye pamene ndipanamba kuonetsa kuti kana ngati anthu ena sizikwamvekera bwino chifukwa mu boma la democracy munthu aliyense amafuna pange express my interest yake kuti ine ndifuna ndikapikisane nawo pa udindo wakuti ine ndifuna udindo wakuti. Ndiye zimene zinanotsa kuti kagulu kena mwina kuphatiza pa Dr. Joyce Banda sankakondwera ndikuna kuti no masankho 2014 tidzakhale ndi kapita tingo sankhiratu kuti ndu iya bwanji nafeso ngati kuli dzigulitsa mu Chipani dzigulitse then convention zikaonekera komwe. So tikuyimira ponena kuti manong'onong'o akumveka koma zikuita kuonekera kuti Joyce Banda ngati vice president adzatha kuzatenga chinthuchi. Yes, tingane kuti atha kudzatenga chinthuchi chifukwa ndana kuti openly sananene kuti ineyo ndifuna ndikaime nawo. Koma ubale unali wabwino. Koma kuti pamene panayamba kusemphana ndi pamene iwo pamene Professor Bingu wa Mutharika anayamba kupanga prepare kuti Professor Arthur Peter Mutharika should lead DPP party. Ndi ngati mu democracy mmodzi mwa anthu amene who could oppose silently in another way round anali Dr. Joyce Banda. Koma she did not openly say kuti afuna akapikisana nawo ku convention. So ubale unali bwino. Ubale unali bwino. Ndiye tikufika ponena kuti mu 2012 zitachitika mu April thambo lakuda lagwa ndi pamene Joyce Banda amalitenga dzikolo. Timire bwanji pamenepo. Nikutimira pabwino kwa basi. Tikuthokozeni kuti munalola tikhale limodzi. Zikomo kwambiri. Ndi mmenemo mu program ya Ndale mbuyomu sabata ino tayimira pamenepo. Ubale ndi wabwinobwino, ubale unali bwinobwino ndipo tayimira poti Joyce Banda akuchitenga chinthuchi mu 2012. Dzina langa ndi Evans Matola, pakamera panali John Somera ndipo ndinali ndi John Gunde historian. Tikumanenso bwanji sabata yamawa mkatikati mwa program yomwe ya Ndale mbuyomu.